Ministériu Edukasaun liuhusi Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Tékniku Vokasionál entrega ona dokumentus ezame nasionál tinan 2023 ba Diretór Edukasaun Munisipál sira. Serimónia entrega dokumentus ezame nasionál tinan 2023 ne'e realiza iha salaun konferénsia Ministériu Edukasaun, Vila Verde, Dili, sesta-feira semana ne'e. Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu no Tékniku Vokasionál, Domingos Lopes Lemos hatete, distribuisaun pontus ezame nasionál ne'e importante tebes atu eskola hotu realiza ezame nasionál ho susesu. Nune'e Domingos Lopes Lemos husu ba diretór eskola hotu atu simu no kaer responsabilidade másimu ba pontu ezame nasionál ne'e. Ita distribui ona, fahe ona, lori ona ba kraik pontu sira, atu husu hela ba señór diretór sira, superintendente, ita hotu-hotu tenke iha responsabilidade másimu ba situasaun ida-ne'e. Tanba pontu sira, wainhira sira to'o ona iha imi-nia munisípiu, klaru ke ita-boot sira tenke asume kedas responsabilidade. Wainhira bá to'o iha postu de polísia sira, ne'e kabe ba ita-boot sira-nia responsabilidade. Ho sentru ka ho postu polísia ne'ebé mak besik, postu FTL sira karik besik, asegura tiha ne'ebá. Tanba to'o bainhira segunda-feira, tempu ne'e sei lubuk ida. Atu aguarda hela situasaun ida-ne'e, para ke situasaun ida-ne'e labele sai fali buat ne'ebé mak. Sekretáriu Estadu mós husu atu funsionáriu hotu iha edukasaun munisipál observa ho monitoriza ho seriedade prosesu ezame nasionál ne'ebé hala'o durante loron tolu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.